Apa? Ada ambulan, men. Lurus ya, men. Deg-degan bener gue, boy. Masalah tadi itu. Gila, orang tadi kayak nggak punya rem. Nggak kerekam lagi sama gua, anjir. Nggak kerekam. Gua ngeliat tadi gini, ya Allah, kata gua nggak nge-record. Lama juga ini lampu merah. Nah, langsung hijau. Merah, Pak. What? Kayaknya hari ini banyak orang nggak beres deh di jalanan. What the fuck? Iya, hari Kamis ini malah, aduh ya Allah, ada aja. Pelan aja lah, ngeri. Dari tadi udah 2 kali. Ke kiri ya, men. Halo. Hampir 2 kali dong. Mau ditabrak orang kita orang anjing. Apa gua tadi di sini enggak marundingan sama orang pakai celana jeans. Lagi jalan lagi. Oh, jarinya jelek bener ya. Kagak ngomong lu, kampung. Hari ini kita mau riding ke arah Tanjung Bintang ini, guys. Kita mau riding, jalan-jalan aja ke sana. Karena hari ini juga gua free, nggak ada kerjaan. Apa itu?
Iya, itu Antasari Giant. Nah, kebetulan di sini gua berempat nih sama kawan gua. Ya kita cuma main aja ke arah Tanjung Bintang. Riding tipis. Enggak gue ya sama bapak gue kontrakan. Tapi bener gue nggak sadar loh. Bohong. Gue nggak bisa. Tapi udah tahu kan mak lu nginep sana? Tahu lah gue. Masa tahu diri gue. Jam 9 tadi. Pokoknya gue bangun nggak tahu di WA gue kan. Ada ini. Enggak. Ada siapa? Enggak. Oh, cewek lu. Widih, kayak garisnya kurang aja. Ini contoh pengendara yang kurang garisnya kayaknya. Dot kurban. Iya, garisnya kurang. Kayak Ricky Kim kalau nggak bandi. Enggak. Belok aja. Iya. No. Bodyguard gua lama jemputnya. Gua udah siap sebenarnya. Masih kurang lampu hijau juga kayaknya. Kurang rambu. Waduh, masih kurang rambu lalu lintas di sini nih. Waduh, basing aja di sini nih. Wih deh angkot, wih. Iya. Kasihan punya kawan kayak gitu. Wait, luar biasa. Harus pelan-pelan. Agak kalem aja. Ngeri hari ini. Apa? Iya. Ya ampun jalannya. Ganti ban tahu gue ya. Lah iya men, hujan men. Di orang di belakang nggak? Di orang. Jangan bilang jauh. Waduh. When you know him. Terus jalannya.
Tapi lo tahu kan ininya, rutenya? Boleh kita ke Palembang.